Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces sib yaum nrog peb tus phooj ywg, peb tuaj mus taug kev ua si, exercise, yog uas lawv ua ntej rau pem tas lawm ces kuv zaum no tham pem peb mloog sib nyob pliag. Peb kuj yog tias tuaj, kev kuj yog tias nce toj nqis hav na. Yog muab hais ces kuj tsis npaum puag pem tej toj siab tab sis mas yeej muaj qhov nce roob li 23 40 mev ces ho nqis hav li 40 50 mev ua no tas li yom. Ces kuj yog sab kawg nkaus, ces nyuam qhuav zaum ib pliag no los siav ces pem pem peb mloog ua si. Ces sib ntsib hnub no no ces kuv yuav los tham ib zaj hais txog ib yawg hlob. Yawg hlob no mas lub npe hu ua Hlob Paj Ntxheb no na. Hlob Paj Ntxheb no lub sij hawm thaum qhov teeb meem no tshwm sim, tej zaum yog yuav muaj hnub nyoog thaj tsam li 45 rau 48 xyoo, raws li tus piav ntawd piav. Mas Hlob Paj Ntxheb no mas yog ib tug neeg uas txawj ua vaj ua tsev, los yog Hmoob tias npliag yom, npliag heev hais txog kam ua vaj ua tsev, tsis hais tsev ntoo los yog tsev cement los yog tsev hlau los yog kuj puav leej ua tau tag nrho. Hlob Paj Ntxheb no na, dhau qhov ntawm ua vaj ua tsev ntawd lawm yog kuj tseem yog ib tug neeg uas npliag hais txog leej kev ua zaub ua mov noj, ua qab, ua qab kawg nkaus, tsis hais tsiaj nruab nqhuab nruab dej, tsiaj nruab nrag tsiaj nyeg, tsis hais nyuag qav nyuag ntses nyuag kab nyuag kooj, yog puav leej yog txawj ua noj qab kawg nkaus. Vim rau qhov tias Hlob Paj Ntxheb no mas yog ib tug neeg uas ib txwm ua vaj ua tsev lawm ces yog kuj muaj phooj ywg Hmoob lauj, phooj ywg Nplog lauj, phooj ywg Puab Thawj lauj no sib xyaw pes daws no. Mas hais txog kam ua zaub ua mov noj no mas peb Hmoob yeej ua tsis tshua qab npaum li tej mab tej sua los yog ua tej kwv tij Nplog lawm yom. Ces yog kuj kawm ntawm lawv los ib nrab nkaus los yog kawm los ntau yog thiaj txawj hais txog kev ua zaub ua mov noj no. Dhau qhov ntawm kev ua zaub ua mov noj no lawm mas yog tseem yog ib tug neeg uas txawj tham lus, hais lus sawv daws nyiam, hais qhov tseem ceeb los sawv daws yuav tau, ho yog tham los mus rau fab kev tso daj tso luag los yog kuj yog tham sawv daws nyiam, tham ua rau sawv daws kuj yog tias cov neeg uas tau ua hauj lwm nrog yawg thiab tau nyob nrog yawg ces feem ntau yeej nyiam yawg no los mas yom. Dhau qhov ntawd lawm, Hlob Paj Ntxheb tseem yog ib tug neeg uas haus dej haus cawv tsis lam swb leej twg yooj yim na. Cov no ces Thaib thiab Nplog lawv hu ua tias qhos thoos dees. Qhos thoos dees no mas tos lawv ho muab nws lub caj pas ntawd piv rau cov tooj liab no mas tooj liab no yog ib hom thev heev. Yuav yog ntsev kuj xij, kua ntsev kuj xij, kua qaub kuj xij, kua dab tsi kuj xij, nws tsis lam yuav piam yooj yim, hlau tseem txawj xeb. Hlau faus av 10 xyoo koj thau los ces xeb tas, tooj liab faus av 10 xyoo thau los zoo qub. Ces mab sua lawv thiaj muab cov neeg haus dej haus cawv thev thev li no lub caj pas piv rau tooj liab, thiaj li hais li puas tas kuv qhos thoos dees no yom. Ces Hlob Paj Zeb lawv, Hlob Paj Ntxheb lawv xyoo ntawd lawv txawm mus lav tau ib lub tsev ua. Lub tsev no kuj yog ib lub tsev loj, tsev ob xab, tab sis ho yog nyob ib lub nroog me uas deb ntawm cov nroog loj lawm. Yuav cov khoom ua vaj ua lub tsev no no mas yuav tau thauj nram cov nroog loj tuaj, rau qhov lub nroog me mas nws yuav tsis muaj txhij thiab yuav tsis muaj cov khoom uas yuav siv los ua lub tsev no. Vim rau qhov tias cov neeg muaj nyiaj no mas lawv yuav ua tej tsev loj loj li no mas lawv yeej yuav tej khoom kom nws tau standard los yog tau maj tham me ntsis no. Ces lawv mus ua lub tsev no ho yog lub caij ntuj nag thiab no. Ces txoj kev uas thauj cov khoom tuaj mus ntawd los kuj yog mus nws muaj ntsis nyuaj thiab nplua thiab no yom. Ces lawv twb mus ua tau ntshe muaj ib lub hlis ntau los yuav nkag ob lub hlis lawm no na. Hnub ntawd cov khoom yuav coj tuaj ua lub tsev no txawm tag lawm, tej nyuag hlau nyuag ntoo nyuag ntsia hlau nyuag cement nyuag av ci ub no kuj tau tag lawm no na. Ces lawv thiaj li yuav tau tos. Ces tus tswv tsev kuj hais rau lawv tias ntshe nej yuav tau tos li ob hnub mus ham peb hnub los yog plaub hnub ntawd tsis nij no rau qhov tias tsis paub tias tsheb tuaj xa cov khoom tuaj tseem yuav ua daig li cas rau qhov twg no. Ces nej yuav tau tos hnub puav. Ces lawv los kuj mus ib qho deb thiab no yom, mus ib qho deb mus ua rau ib qho deb thiab no ces uas yuav los tsev los kuj ho tsis tsim nyog, Nplog lawv tias kav thawj no yom, kuj kav thawj thiab. Ces thiaj sib tham tias, Yog li ces nyob hnub puav xwb ces peb nyob tos, tos tej zaum tsis pes tsawg hnub khoom kuj tuaj txog ces peb kuj yuav tau ua lawm, ua tsev toj mus lawm no na. Ces lub sij hawm ob peb hnub uas lawv nyob tos no ces kuj tsis muaj dab tsi ua, ntuj pheej los nag xuj xuav thiab nruab hnub thiab tsam kuj tu thiab tsam kuj los. Es lawv kuj hnub ntawd ces thaj tsam li 9 moos 10 moos, ces lawv kuj yuav cawv los haus ua si, yuav cawv los haus ua si. Haus tab tom pib qaug ces hlob Paj Ntxheb kuj tias, Ces yog nej ua haus tos tso kuv ua dab tsi rau peb ntxuag cawv tso, los yog Thaib thiab Nplog tias khoom kab no, ua khoom kab no rau peb. Ces hlob Paj Ntxheb cov khoom noj los yog cov khoom kab uas yuav coj los ua rau lawv ntxuag cawv pluas ntawd mas yog cov qav plab zais, los yog Nplog hu tias wj no yom, wj no mas yog ib cov qav lub plab zais zais, tus qav dub tsawv, tus txaij tsawv thiab wj yom, li daim duab uas kuv tso rau nej saib ntawm no. Ces cov wj no mas hlob Paj Ntxheb yuav tsum ntes los kaw ua ntej li ob hmos los yog peb hmos kom nws tso quav kom tag no yom, mas mam coj los ua noj. Ces hlob Paj Ntxheb vib thi ua cov wj no, cov qav plab zais no mas yawg tsis tua li na, cia li muab cov qav ciaj ciaj coj los ces muab ntxuav huv, coj los tso ob peb hmos li kuv hais ntawd kom tso quav tawm kom tag ces coj los ntxuav huv ces yawg tuav ib co kua txob txuj lom ub no txhij txhij lawm rau ntsev rau peeb nuam ub no txaus txaus qab qab lawm ces yawg mam li muab cov qav ntawd ncu hauv raj xyoob cov qav no. Yawg mam li muab txiav cov raj xyoob ces muab cov qav tso rau ces mam muab cov kua ntsev kua peeb nuam kua txob ntawd laub mus rau hauv lub raj xyoob muab nplooj tsawb ntsaws rau, es mam rauv taws, mam li muab cov raj xyoob ntawd coj los mus ncu hau hauv kom nws siav los no yom, mas noj qab kawg nkaus no na. Ces hlob Paj Ntxheb kuj ua ces kuj hu yawg ib tug Nplog hu ua Npaj Qhaum no, ib tug phooj ywg Nplog na, los pab yawg txhoov txuj lom lauj, los mus rau uas txhoov kua txob lauj tej ntawd yom. Ua Thaib thiab Nplog lawv tias phuj xuaj, Thaib tias phuj tshuaj no los mus pab yawg hlob Paj Ntxheb. Ces ke ua ke los mus haus cawv thiab no na yom. Thaum ua tiav ces kuj coj los rau lawv noj ces yeej yog tias qab kawg nkaus na, qab kawg nkaus. Cov tau noj lawm ces yeej yog tias nco ntsoov hlob Paj Ntxheb lub txiaj ntsig no los mas. Hmo ntawd lawv kuj, hnub ntawd lawv kuj noj thiab haus ib hnub li ntawd, ces tsaus ntuj lawv kuj pw. Pw tag kis sawv ntxov los thaj tsam li yim cuaj moos ntawd, ces ib co tseem qaug qaug twb tsis tau sawv. Tab sis hlob Paj Ntxheb kuj yog ib tug ua li pas tas kuv hais ntawd yog ib tug qhos thoos dees ntawd na, ib tug caj dab tooj liab ntawd yom. Yog hlob Paj Ntxheb sawv los ua ntej ces yawg kuj npaj rov qab mus ntes cov qav ntawd dua, rau qhov tias tsam lwm tus pem tej no tej ho tuaj ntes ua ntej thiab no yom. Ces ntawm tus tswv uas lawv tuaj ua lub tsev ntawd na, mas nws qhov av mas nyob npuab ib tug kwj deg no na. Ces thiab no nws xum khawb ib tug kwj deg tshiab rau dej ntws, es nws muab qhov tus kwj deg ntawd txhub los ntxiv rau nws qhov av kom ntau zog no na. Ces tus kwj deg ntawd mas ua ntej ntawd mas lawv yeej tso ib co qhov thoj na, ib co qhov thoj, cov thoj 80 na yom, cov thoj 80 centimet na, nws lub txoj xeeb phaj ntxum kas na, lus Meskas hais cas kuv tsis paub yom, tab sis txoj kab ncaj ncaj nruab nrab ntawd yog 80 centimet na. Lawv yeej rau cov thoj 80 ntawd muaj li tsib rau lub rau hauv no na. Ces sab nrad ces lawv twb muab txhub av tas lawm, tej tshuav sab pem no tsis tau txhub no. Sab nrad ces lawv yeej txhub, yeej thaiv tag nrho lub qhov rooj lawm, lub paj thoj los yog lub ncauj qho lawm. Ces sab pem no no ces lawv tseem tsis tau txhub. Ces cov qav wj uas kuv hais puas tas ntawd pheej nyiam mus nkaum hauv lub qhov thoj no no yom. Ces hlob Paj Ntxheb txawm nqa lub nyuag pob tawb thiab nqa ib xoos nyuag luam yeeb mus txog rau ntawm lub paj thoj ntawd, yawg txawm hle xaiv khau thiab muab xoos luam yeeb tso rau ntawd, yawg nkag mus ntes qav rau hauv lawm. Ces lawv cov tuaj ua hauj lwm ntawd mas hlob Paj Ntxheb los yog cov tuaj ua tsev, tab sis muaj ib pab tuaj txhub av rau tus tswv ntawd thiab no yom. Ces cov txhub av mas lawv tseem txhub lawv av no na. Ces thaum ntawd kiag hlob Paj Ntxheb nkag rau hauv ces ib lub tsheb cia li thoim kiag los txhub av rau, lub thib ob thoim kiag los txhub rau ces hnub ntawd tsheb txhub av ib hnub li na. Txhub av ib hnub li ces tsis paub tias xyov hlob Paj Ntxheb zoo li cas hauv yom. Hnub ntawd tsaus ntuj tsis pom Lauj Paj Ntxheb los, lawv kuj xav tias yog mus cuav zos haus cawv pem tej nram tes xwb. Tag kis ib hnub tsis pom los thiab. Ces hnub thib ob, yog xam hnub yog mus ntes qav ces hnub thib peb lawv mam pib nrhiav. Ces nrhiav hnub thib peb ntawd ib hnub los tsis tau. Ces hnub thib plaub ces yog ib tug phooj ywg mam mus tham nrog ib niag xaus fawm, niag xaus fawm tsav lub niag cov niag tsheb kuam av ntawd na, sib tham ces nkawd tham nyob rau ntawm lub niag rooj ncauj qho theeb xi mes ntawd. Ces tham mus tham los ces nws niag phooj ywg thiaj mam li tig mus pom uas Hlob Paj Ntxheb xab khau, mam paub tias o, xab khau no Hlob Paj Ntxheb txhais sav no yom. Ces pom xab khau ces mam ho pom xaus luam yeeb thiab, ces thiaj paub tias o, yog li mas tej zaum ntshe hnub ntawd nej txhub av txhub tau Hlob Paj Ntxheb rau hauv lub theeb xi mes no lauj. Ces lawv mam hu tsheb daus av tuaj ces cov daus los mam daus, cov khawb los mam khawb, khawb tau dim pa ntshua xwb ces tsw lawg hauv tuaj xwb. Lawv sib tw dhia, es mam hu rau tas luaj, tas luaj tuaj txog los tas luaj kuj nkag mus tsis tau. Es mam hu rau tom vaj, rau qhov lub zos no yog zos Nplog ces muaj vaj ne yom. Hu tom vaj ces vaj mam tuaj, hauj sam mam tuaj, tuaj txog ces o, tom vaj mas lawv muaj ib niag hu ua niag xab pas laws no na, Thaib thiab Nplog lawv hu xab pas laws. Tus xab pas laws no mas yog ib tug neeg uas nws muab cov cev tuag no thiab nws tu cov neeg tuag no nyob tom vaj na yom, tu zam rau yuav npaj coj los ua kev cai ntawd na. Leej twg kuj tsis nkag, tsis muaj peev xwm nkag tau rau mus tsau tsw nyaum rau lawm. Ces niag xab pas laws ntawd mam li nkag mus muab hlua nyuj khi. Cov nyob nraum no mam sib pab rub ces thau tau Hlob Paj Ntxheb los txog mas zoo nraug tsis zoo nraug, yawg piav ntawd hais. Ces zaj no ces kuj yog uas Hlob Paj Ntxheb yawg Xiaj uas yawg Npaj Qhaum thaum ub uas pab Hlob Paj Ntxheb ua nqaij qav ntawd na, Nplog Thaib lawv tias phub xuaj, phub tshuaj ntawd na yom, piav na. Ces thaum yawg piav zaj no ces yawg twb muaj li 70 tawm xyoo lawm. Es yawg tej plab hlaub no pib tawg pleb txia ntshav txuj txev, tawg pleb ua nrwg ua nrees li cov dib ntsuab nyob tom Hmoob cov teb, cov dib laus laus tawg pleb li ntawd ntag. Yawg ua Npaj Qhaum no, es thiaj piav tias kev npam mas muaj tiag. Paj Ntxheb no mas nws yeej ua nqaij qav li no noj los ib txwv. Me nus no yog ib me nus nws nyiam tshaj plaws, nws yeej ua no noj los ib txwv. Ces koj saib thaum nws tuag, nws thiaj tuag txom nyem, tsim txom los yog thos los mas npaum li nws muab cov qav ntsaws rau raj xyoob es muab nooj tsawb ntsaws rau es muab tsau qhov cub rau taws rau ntawd. Qhov nas kuv kiag na, yawg Npaj Qhaum hais, kuv kiag na yog tus mus pab yawg Pub Xuaj xwb na. Niaj hnub no ne, kev npam twb raws cuag plab hlaub ncej puab pib tawg pleb ntshav txia txuj txev li no. Xyov yus tuag hnub twg tsis paub, mas hais rau nej cov me nyuam, yuav noj los yuav tsum muab tua kom zoo es mam li ua, txhob muab lawv tsim txom li ntawd. Yawg Npaj Qhaum no, ces kuv tuag los kuv tsis khuv xim lawm, rau qhov tias tej zaum yus yeej tau ua rau tej tsiaj no thub thos la mas los yog tsim txom tej tsiaj no lawm. Tam sim no ces kev txhaum thiaj raws cuag yus los yog Nplog tias ven kam thiaj raws cuag yus no. Npaj Qhaum piav, ces Hlob Paj Ntxheb, hais txog zaj ntawm Hlob Paj Ntxheb ces kuj muab piav los xaus li no. Uas kuj ua tsaug rau sawv daws uas nej caum kuv los yog nej koom nrog kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no. Ces peb mam sib ntsib dua nyob rau lub sij hawm tshiab los yog clip video tshiab. Es kawg no foom kom sawv daws tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua.